¡Pasa, Miguel! ¡Pasa! Voy. Miguel, aguántate. Vale, muerto. Vente, escudo, vente, escudo. Aquí es donde estaba antes, ¿eh? En las escaleras de aquí. Pasa tú. Ahí están las escaleras, ¿eh? Apóstate ahí, ni te muevas. Sí, yo. Vale. Vale. Vamos y nosotros intentando recuperarnos sin morir. Ahí, apunta el toque, apunta toda esta parte. Vale, aguanta. Vale. Aguanta ahí. David, sube. David, sigue tú en el mismo sitio. David, tú sigue en el mismo sitio. Sí, yo enfrente. Tú al lado. Trae la bomba. Venga. Tírala. Sí, tengo que ir uno a la derecha. Vale. Allí hay otro, ¿eh? Cambio yo de cargador. Sigue aquí. Cuidado que está ahí, cuidado. ¿Dónde? Detrás del muro ese. Vale. Seguimos, ¿eh? Venga, tira la bomba, Derbe. Mira, todavía no me ha dado ninguno. O sea, ¿tú lo has escuchado que haya dado? ¿Me ha dado? No me ha dado todavía, ¿no? Ahí, venga, vale, muerto. ¡Vale! Mira, ¿has escuchado cómo le han dado? ¿Tú has escuchado eso en mí? Estaré yo sordo. No, que estaré yo entonces sordo, coño. Quédate ahí. Ah, hostia. Vale. Ah, ya.